Ministry of Defence ye liphikhi 5 Oting lo hekikhi kikimelo pano shighi pimive kemi tsüqhiveni keu mili ani. Deputy Chief Kilonser T R Zeliang no pikeu no, ishi yekipe jukucho samo ye state lo akikili süghini keu ke ipi. PHED eno Corporation lo Kilonser Jacob Zhimomi ye lapha lo kijemqo vilo timiqo kivipu ghenguno mla tsüpeni ke kusani itehi aküsüla tsaqo kupasüghi pitsüni. Military Affairs, Ministry of Defence lapha Government of India ye liphikhi 5 2021 mpe Oting lo civilian heqhive tsükeu lo sükusho kütsümi pano shighi akipimi shive kemi tsüqhiveni keu mili ani. Hipau sütsa ye ighina Inspector General of Police, CID, Nagaland Ropa M no kiye philo no pithitsü. Kiye philo pitsü keu no Special Investigation Team, SIT, Nagaland Police no Lusakhi 24 2022 lono kishekulu kile kughu shive kethiu Military Affairs, Ministry of Defence lapha lau sükusho kütsümi hekikhi hipau kikimelo tsüqhive peni keu shi yesüve ipi. Eno pe akeu no kishekulu kile kughu shive no akipimi shive keqo tsükhi tsükikhi puloza tsükümnuve keu ghenguno District eno Session tsa kükügha ki Mon ye wove keu mpe Mozakhi shighi lo case file shike ipi ani. Ishi akelo sükusho kütsümi nipuqo no akütsü Riyem lau case hipau ghenguno nguaghi tsüpeni ke qhinju keu lo akütsü Riyem ye anikhi 19 2022 lono hipau kutucho pe pani eno hipau vehu kümnu akeu ghenguno Court of District eno Session Judge Mon qo lau State Crime Cell Police Station eno SIT ye kile kughu küküpütsa shiani ke ipi ani. Deputy Chief Kilonser eno Planning and National Highways lo jusa keu T R Zeliang ye ighina Civil Secretariat Kohima lo Planning eno Transformation lapha lo kijemqo sasü aküküpütsa shilu. Aküküpütsa lo Zeliang no pikeu no Planning and Coordination lapha je kukide pe Planning and Transformation shive kepu shive keu ye wove keu mpe qo no alau kutomo thukupu lo akikili shi akeu ghenguno ke ipi. Eno paye hipau vecho itaghi kijemi eno staff kümtsü alau shi pututa bemakho vethalu kitheno alau alo kümsü shi püzü lapha lo akikili süghi keu likhi kumono state akha lo akikili süghi nani kepi pulani ipi. Zeliang ye DPO qo vilo thukupu nepa lo alau tsükhü shikitheno district eno subdivision lapha jeli qo lo akeqo ampe khami dolo no akikili piyelo ipi ani. Deputy Chief Kilonser no pikeu no ishiu yepeka jukucho samo ye asamo pesü kuchou shive tsüni keu eno tipau tokulu kimji ghenguno azü cheche keqo ke ipi. PHED eno Corporation lo Kilonser Jacob Zhimomi ye lapha lo kijemqo vilo timiqo kivipu ghenguno mlatsulo ipi ani eno timi latha jeli kümtsü lau ami kucho lono mlatsulo ipi. Ighina Kohima lo Corporation lapha küküpütsa lo Zhimomi ye kükha no akumtoshi mlawoni keu shikikhe aveu shi akeu tsa pitsü. Kilonser ye phukipe kithe awo kipighi toikeu aveu shi akeu tsa pitsü. Pano pikeu no Nagami ye ashi kimiye chekemi eno ghüka kutomo ashi kükhü lono puove acheni eno hipau kini ye state khalau puove cheni ke ipi. One Village, One Cooperative Society tsa lo Zhimomi no pikeu no miqemilei akeqo miqemilei akemiqo aho xaqhema sa keu akhoto shi akeu vihughi pitsü. Paye itaghi district kithe qo lo laphau akimchi shikiqheki aghi masa keu ghi tsaghi pitsü. Eno kijemi khunoqo aghacheu eno district ilo alo akemi yeghi kulu tsümaisa akeu vihughi pitsü. Aküküpütsa lo Deputy Cooperative Societies lo Deputy Registered Bokato Heso no pithi tsükeu no Lukhi 31 2023 lono state ye 8,877 registered cooperative societies ani eno state level tsüni cooperative societies ani ke ipi pithitsü. Heso no pikeu no Pherigi Kohima lo directorate shikikhe kiye 2012 lono ikhilu eno shiqhiveni che kichilo anike ipi. Soil and Water Conservation eno Information and Public Relation lo mije kütsümi Imkong L Imchen ye pau kutubo kivi akiviu pe tsütsü no Soil and Water Conservation lapha ipukun ke pikikhi shiani. Mije kütsümi no pikeu no ghüka püghü kütha kütsü mkhemzü aghi pe pinamu paye pau akiviu pe pheno lapha lo kümla thukupu sügheni ke ipi. Pano pikeu no lapha lo kijemi pano akheno tsüni ye akighithi kuchuqu ani, eno technical eno scientific kighithi ani. Ikemu lapha lo ghüka püghü kütha mkhe kuchou shive keu vecho kemu shimla no ngo anike ipi. Imchen ye ighina mkulakhiu mqo ikhikulu eno akikini kükha küpüghü lo atsa pe a. Hiye Soil Conservation Assistant, SCA Trainee, Research and Training Center Sechu Zubza lono shilu. Mije kütsümi no pikikhi tsa keu no paye yepekalau kügha kitheno SCA graduates qo ghenguno akümla lakhi kümsa akeu kiqi lono süksü shi tsümasa keu akhoto shi tsüpeni ke kügha tsüni ipi. Mije kütsümi ye SCA qo kiphe lo akimi tokulumi lau ashepe tsülu. Hiye All India Radio Kohima ithei nongu no Sümi küpüghü pe akeu chulani. Nagaland Health and Family Welfare Kilonser P Paiwang ye aghizani tsala lo Mon District shikipivi ki xujulu. Kilonser no pithi tsükeu no paye CMO eno Medical Superintendent qo lau laptop küpha tsano aghungu kukulo vecho kütsükime no pano veküsa qo pilupeni ke pügha ani ipi. Kilonser ye kijemi qo, doctor mi qo eno staff qo vilo internet facility jeli akiqo pe ithapeni ke pitsü. Paye Medical Superintendent no aveküsa momu amokho jeli küsa je keu lo jusü tsüni ke ipi pitsü. Paiwang ye doctor mi eno nurse mi qo gholo staff kümtsü lau akishe tsülu. Püsa gholo kilo aloke pushi kithiki mla tsükeu ghenguno aküpüghü lo Commissioner Secretary of Health and Family Welfare Y Kikheto Sema no pikeu no shikikhe shelo District Hospital Mon ghi akivi gholo lakhi shiani ke ipi. Principal Director Dr. Vibito Mefu no pikeu no District Hospital Mon lo ICU facility ye kighitheno akümla shi ithuve nani ke ipi. Akümlami mkhe akeu tsalo Dr. Mefu no pi kighithe hipau vehulo jusü tsüni ke pikikhi shitsü eno itaghi doctor mi eno nurse qo vilo alau shipana kümla kivi pephe tsa peni ke shikümto tsülu. The Phek District Planning and Development Board küküptsa gholo sükükha ghi anleshi Phek lono akikishe lo kishe kiphe shilukemi gihu ikhilukeu küpüghü ighina DPDB Hall Phek lono shiluva. Pangdong eno VIV Chairman DPDB Phek Kumar Ramnikant no akitheshi legislator lo kishe kiphe shilukemi saksütsa shighi pikeu no paye legislator qou azu kiche kütsü qolo jupuko no district lo thukupu ghenguno chechenani ke ipi. Power eno Parliamentary Affairs Kilonser KG Kenye, Chairman DPDB, Civil Administration Works lapha eno Taxes lo mije kütsümi Kudecho Khamo, New and Renewable Energy lo mije kütsümi eno Nagaland State Disaster Management Authority Z Nguseto Ngute, MLA Dr. Nisato Mero ishi panongu aküküptsa lo sülu. Mije kütsümi Youth Resources and Sports K Kesu Yemchungur ye IG Stadium Kohima lo aghizani tsala lo Taekwondo lo medal tokulumi scholarship küpüghü khakikhe shitsü. Kesho no pikeu no Nagaland yepeka ye aghili lapha lo amlo tsükhe akimi khunoqo no kuchou no amlo tsükhe checheni keno khakheni keu tusho kikhe shitsükeu tsa pitsü. Youth Resources eno Sports lapha eno Youth Net ye anleshi khunoqo no HSSLC thekju 2023 lo süpani keno tipaqo ghenguno Launchpad Education and Career Fair 2023 küpüghü shiani. Hiye thoghi Capital Convention Centre Kohima eno Tetso College Sovima Chumoukedima lono tupulani tsa lono aküpüghü hipau shinani. Mije kütsümi Kekhre Yhome eno Hekani Jakhalu kümano gihuto shinani. Hiye kiphimiqo ghenguno ighono ado kivi eno aküpüghü kivi shiani. Tighenguno kiphimi kümtsü sulaye alonani. Ishi sakte bado asakte qo pikshakha veghi akütla tsata pidevetsüni. Ministry of Defence ye Liphikhi 5 Oting lo Hekikhi kikimelo pano shighi pimve kemi tsükhivenikeu mili ani. Deputy Chief Kilonser T R Zeliang no pikeu no ishi ye kipe jukucho samoye state lo akikili sighinikeu ke ipi. PHED eno Corporation lo Kilonser Jacob Zhimomi ye lapha lo kijemqo vilo timiqo kivupu ghenguno mlatsü penike kusani. Ite nonguno Harvest Voice qo lono Alhou kishele phekeu chilnani.